Omogusii. Inee! Aye nomonchore na notagete koegendereria, naboigo gokinia ebiasara biao erio onyore efaida? Bono toichana, ebe norogongo rwa gosiori gose chinsemo chinde, ebe ne supermarket otagete koraria, ewholesale, eduka, chisukuru, chinyagitari, chisalon, ebe nekinyonzi, electronics shops, obosombi goika chievent ao ao buna bono eria catering egati echinde. Twakere esimi rero goetera ase namba 0741499726 gose 0704765412. Boigo nabo gototarera ase chiabisi chiaito ime y'omochie omosongo ase amagacho a Uhuru Towers, rirongo ritang'ani, mbarabare na AM Taylor gose ebenki ya Kenya Women. Kinia obonchori bwao na Getembe TV rero, Getembe Television Network, eke nekeonga kia Mwamogusi. Mwanche omorigereria bwairire na karibu sana ase ekionga chinsa ikomi chia bono morogoba, rituko eri iga ria tichi rimo, rituko ria jumatatu, chitariki ikomi na isano na isato, karibu sana ase ekionga. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa, Nyaboke Vane, ogokoretera aya iga ase enchera y'ebimanyererio. Kobwatekana nogokina kwe rigori ri'amaguta ye petrol ime y'ense ya Kenya, ase bono amaguta are ye diesel akinete ne chishilingi goetania emerongo ene naboigo aria amanyekanete buna super petrol gokina na ekerengo gose ase ekerengo gie chisiringi ikomi na isano na emo, nigo bono abakenya ababwatani na kobua mono abonchoreria na. Baria bagokora emeremo ase obosombi, bono banyarire kogira rituko ria rero. Ase omogiro oyio nyara gochaka ase enchera ya bene, chigari ao ao ande mono chiria chi'amatato chiria chigokora gose chigokoba abana gochia ase chisukuru, baria bagokora ase taxi naboigo bonchoreria nonye na abe chipigipigi, nigo bono banyara kogira na goteba buna nigo bakoboria eserekari enyare koenekia yakeirie rigori ri'amaguta. Korwa ase omochie obosongo mbabwate ayio barenge gosanga. Hapa Kisii ndio Ruto amesema pikipiki inatumia kerosene. Sasa tunamwambia atupanduki na ni one term. Arudishe. Wacha niseme, wacha ni anataka kuleta bike za electricity, si ndio? Mafuta anataka kufanya nini? Kuzima, si ndio? Wakizima sasa tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Ona hizo tutatumia nini mafuta? Anataka kwanza azima, azima aje. One term. One term. Hata kama ni wiki moja. Mwanche omorige neng'ana yanyara kogendererigwa ase emechie emenge emenene ime y'ense ya Kenya, chinsemo buna Bomet, omochie o Nairobi, omochie oria o Nakuru, naboigo chinsemo ao nigo aba obonchoreria abwo b'amatatu naboigo bagokora obosombi bono banyara kogira naboigo kobora buna rigori erio riachire gesara mono rinyare gokeigwa. Mafuta ni shilingi ngapi siku hizi? Kupeleka abiria kwanza inasema 1500 mpaka Eldoret. Ni hasara bado. Hakuna kuingia hata area kufunga hata mwezi mmoja hakuna. Watoto shule wameteseka. Shule ndio hiyo imefunguliwa juzi, hakuna kitu tumefanya. Sasa serikali hata kia Mungu arekebishe, ametuharibu. Tulikuwa nape- tulikuwa napenda lakini ah, amekuwa zero kwako. Sasa tuko ona vijana wanacheza sasa mpira hapa kiwanja, badala tungeenda kazi. Kazi gani tunafanya sasa? Chameni. Bora gari ya wenyewe hatuchomi, lakini mafuta asiongeze, arekebishe mafuta bwana. Hakuna kupembelezana, watu wanaenda na ndege na sisi tunatembea na nini? Hakuna. So leo tumeangalia kweli hii strike ilikuwa kweli, hatujafanikiwa kupata kitu chochote. Tunatetea hii, hii mafuta imepanda juu, hata ukipepa customer na complain. Kwanza watu wa matatu ni 200 liters ni 240, 240 liter per liter ambapo haijaifikia hiyo kiwango. Sisi watu wa boda bado ni 215 na tena ukienda huko reserve bei ni tofauti. Ukiangalia hali si nzuri kwa sababu hamna magari, hamna wasafiri. Tumekaa tu kama mimi mhudumu wa bodaboda, nimekaa tu hapa, hakuna watu. Ukiangalia vizuri hakuna magari. Aa, nasema watu wacha wagome. Hata sisi tumegoma kwa sababu serikali inatukandamiza. Pesa pesa ina, inakata ushuru lakini ifanyi kazi yenye inafaa, inafaa kufanya. Siku zote tunasemanga kama mtu afanyi kazi, kukata ushuru si shida. Shida hiyo pesa yenye tunakata inafanya kazi. Gava atuonee huruma, at least hii mambo ilegeze. Lita moja hapa Nyamira ni 246 shillings per liter, na tukijaribu kutembea kwa hizo petrol station ni kama ni petrol station moja iko na hiyo mafuta, so tunaona kama wateja wanaweza umia kama serikali haiwezi fanya jambo. Mi ni mwanabiashara wa bodaboda wa kaunti ya Nyamira hapa. Stage yangu ni Umoja stage. Mi ningeuliza rais, by the way rais, wakati nakumbuka ulikuwa unafanya kampeni zako, ulikuwa unasema unasaidia wale watu wako chini, lakini sasa saa hii kazi yetu imeumia, ule mwanabiashara wa chini tumenyanyaswa sana. Sasa vile mafuta hii imeongezeka, sasa tujui tufanye nini. Kama vile saa hii nilikuwa mtu napeleka safari, mafuta ikaongezeka. Sasa akasema kama mafuta imeongezeka, sasa siwezi ongeza pesa ingine, pesa nilikuwa nayo ndio hiyo. Na serikali iliangu, ilituambia imetoa VAT ya 10.8%, kumbe ilikuwa inadanganya, inaongeza mafuta mpaka sasa wanaangusha 8. Mokonyi bwa omorai ase ekiama gia Jubilee Dr Fred Matiang'i nigo bono amochirie serikali yaye omosike William Ruto ase ogotaigwa eriogi ria abakenya anene mono chingaki echi iga rigori ri'obogima rianyare koba rigotira kegima. Kagokwana korwa ase ekaunti ya Kiambu chingaki asanga naborai ababwatani b'ekiama gia Jubilee korwa ase ekaunti eyio Matiang'i nigo atebire serikali ya bono tebegeti amaganio y'abakenya ase omostari obosio. Who had misgivings about these leaders, we actually didn't think it would be this disastrous. I mean, we thought they would get to a point where they would at least listen to religious leaders. The Conference of Catholic Bishops has spoken loud and very clearly. NCCK has spoken very strongly. PCA leaders have spoken. If you don't want to listen to us, if for some reason the rest of us don't mean anything to you, but men of God, ordained church leaders, that's the voice of God. They have spoken to you that the country is going the wrong direction. What you see day in, day out is arrogance, insulting language, you know, pettiness, and a total disinterest in solving the country's problems. So, if you are observing what's happening now on TV and across the country, we are in the middle of a crisis. And if it continues this way another day and another day, we are actually having a doomsday scenario. And all because of incompetent and bad leadership. Sasa kama mtu alitaka sababu why Jubilee should go back to power, you have it today. Si uko na hiyo sababu? This is why we should go back. Ndio tunawaomba Wakenya tupee hiyo kazi, muone vile tutaendelea mbele. You will not have this kind of Ne chingaki echio Doctor Fred Matiang'i nigo bono anyara koigereria ekiama ekio gia Jubilee ase akoerera buna nonya chingaki obogima bwanyarete gokong'a kegima ase ense engima ande mono chingaki. Amatuko aria y'oborwaire bwa korona nigo eserekari ya Jubilee yatemete gokonya abakenya kobua mono kobatanga korwa ase ogokina kw'amagori y'ebinto oo buna bono rigori rie petrol. Ase atebire buna obo nobosiereria bokorwa ase eserekari. Mambo yao ni munataka tuwapee term ingine? Munataka munataka wapee term ingine? Harambee! Kiambu tunasema namna gani? Sisi Jubilee tunasema namna gani? Mkumbuke kwamba wakati wa COVID-19 tukiwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais wetu, we even had economic growth. COVID-19 na tulikuwa na shida, lakini we managed the country in such a way that life was bearable and it was manageable, kwa sababu kila siku Rais Kenyatta alikuwa anauliza whatever decision we take, lazima tufikirie yule mwananchi wa kawaida, yule mwananchi ambaye anaenda kutafuta sukuma wiki pale, mama mboga na wale wengine, wale ambao walituimbia hapa na mambo ya hasola, mama mboga, bodaboda, hiyo nyimbo yote ndio sasa. Kumbe walikuwa kuimba hivyo, waingie pale wapore nchi, ndio wanapora kila kitu, inauzwa. Wananchi nawauliza, mtakubali kweli nchi yetu iendeshwe namna hii? Wiki ijayo, wiki ijayo tutakuwa na mkutano hapa na kiongozi wetu wa chama atatuhutubia, na pia sisi wale tunagombea uchaguzi tutakuwa Mwanche omorigereria ogotigana nayio korwa ngokoira goika ase chinsemo chia Bomachoge Borabu ime y'ecounty ya Kisii ase bono abamenyi banyare gwesokia na koorokia omoichano obo magega y'egento gose omonyama obwekaine enyang'au gotoka kobekereire bosio gose mbarabare nekebanda ki'omoonchoreria oyomo. Ne chingaki echio nigo banyara korangeria ababwatani b'ekanisa erio gokora amasabo ase bagoteba ebinto ebio nigo bikageire koba gose kobwateranigwa noborogi. Neng'ana banyare komochia naboigo goteba buna egekorwa buna ekio tibwenereti koenekigwa ase amatuko aya iga ande mono ase omosubati oyio akoerera buna abwo noakorusia esabuni yaye ya kera rituko. Ase amarieta nkorokwa Mosota na oyo Omotaro, ase ekerekirwe ekanisa, na intwe twachire twaigure twaigure eriogi eri, twaminyokire gocha twachire korora ng'a ngento ki eke. Omaene ng'a nenyang'a toroche ng'a nenyang'agu, eboire ekabekerwa ekabekerwa esuruari embariri, ekabekerwa mpaka etai, bono egento eke giatotantanire twasinyirwe komanya ng'aki, omochando norori oyo, ogochakire kororekana iga iga ase omong'ina oyo agokorera ebiasara biaye. Twasinyirwe ng'a ngento ki eke. Abanto baminto, eserekari eratobwate si, gotaka komanya ng'a egento eke ngento ki eke kiaretwa giacha gotugutwa iga. Bono ndararie abanto baminto bankonye, gekora iga nonkwerigereria ninche nakonyera abana bane, bono natwarire obwoba tindochi ng'a ninche ntware oboremu koigoro ase ekebanda eke iga, okonye enchera ende yonsi. Mbanyare koba bakomenya buna Omonene atagete banyare koba bakomenya. Igo abaminto abamore inse aiga, mogwancherana ng'a abanto aba banyare koba bakogikerigwa mono, naende banyare koba nabare bakomanya Omonene Nyasae. Bono nabo ngokora ogosaba, erinde ekero abande bagendererete konyara koba bagokwana, nsabere egento eke mono. Erinde onye ore inse aiga anyare koba akomanya na twangire egento eke, egento eke twanyare koba togokigikeria ase erieta ria Yeso, na barabwo bairane banyare koba bakomobwatia Omonene, tibachia konyara koba bagosira. Lakini onye batagete banyare koba bagosira, nabo tokoungana amo buna abarisia, abapastor, tosabere egento eke mono, erinde abanto aba baonchorerie bamomanye Yeso. Inche nabo nanyare koba. Mwanche omorigereria buna otogokorera ekionga chinsa ikomi chia bono omorogoba, korende tobosa gosika, genderera kobwatia emeroberi ya Getembe TV na kobua mono gotobwatia ase emetandao yaito y'ekerero. Korwa ase ebimanyererio nere Vene Nyaboke naboigo Kevin Ongeri okoretera chibicha ase enchera y'oboikeranu inche nkorokwa Matilda Obaigwa, twara oborigereria obuya emorogoba entoereru. Inee! Nobwate koraria konde gwensi, ebe nkoria kw'emekutano, okoraria kw'ogokwa koria gokoinyoria, gose emeriga ende yonsi oraganie erarigwe? Bono Getembe FM nero erindi yoka eyio ebwate esegi nentindi, naboigo ense era kerege. Tangaza amo naintwe ase rigori ri'amaboko. Twakera esimi goetera ase enamba 0741499726. Getembe FM ase amatangazo ana oregene.